بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin, meqqar mecṭuḥ, i ɣ-id-yettmaqaren lawan-agi i lɣerba daxel tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akken i nnum, d ayen yuz lɛada yal ddurt, daymen lweqt-agi, g umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, nettuɣal-d ar tedwilt-nwen tacerɛit i usqerdec n iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen imeɛnen, d ayen i yettaǧǧan win i d-iseqsan, win iceggɛen aseqsi-ines ad yesfaydi, d win yeṭṭafaren nnuba-agi. Ad nettcekkar mliḥ ddeqs ddeqs waytmaten-a iṭṭuqten s warrat-nsen akked yiseqsiyen-nsen. Akken i tuz lɛada, daymen nesɛa yiwen inebgi yal ddurt, inebgi n ddurt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Yis-k, ansuf yis-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Akken i teḥṣiḍ a Ccix Ɛebderreḥman, ussan i d-itteddun, balak ddwar i d-itteddun, mačči aṭas uya, yella l'examen, yella limtiḥan, lbakalurya. Yiwen gma-tneɣ ikcem-it lḥir, xaṭer kul ma iqerreb-d limtiḥan-agi, l'examen, lbak, aytmaten-nneɣ, ṣḥab n terminale, ikcem-it lḥir, ikcem-it buqelleq. Yuɣerṭa i Tizi Uzzu, yesteqsa-d belli nekkni aql-aɣ d tarwa, nettheggi iman-nneɣ ad nesɛeddi l'examen-agi, lbak, walakin netqelleq, ikeččem-aɣ lxuf, lḥir, aynat, yerna d ayen i d-nɛedda akk deg-sen, nɛedda akk deg-sen. D ayen ur zmireɣ ara ad t-id-weṣfeɣ nekkini tura, imi ɛeddaɣ deg-s. Walakin win i yellan i lḥal-agi tura, atan as-yekcem aɣbel d ameqqran, tikwal aqelleq-agi, lḥir-agi-ines, ad yejjem ḥetta tterkiz-ines, concentration-ines ad tenqes. Ɣef wayenni yeqqar-ak, hal i tneslemt i tcerɛit, yella kac ḥaǧa izemren, u ḥetta yekkes. Walakin ad yessenqes mliḥ aynat-agi bac yiwen ad iruḥ s wafud d ameqqran bac ass-nni ad yili lmawɛid yerna ad iǧaweb mliḥ. Allah yuɣerṭa, gma-tneɣ yuɣerṭa, akked aytmaten-nneɣ yeṭṭafaren nnuba akk, ncallah akk ad terbeḥem lbak, ncallah, yerna tid-tawim avec mention lɛali. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara ad kemmleɣ amek i tekfiḍ a Lḥaǧ. Ncallah nessaram i arraw-nneɣ irkelli, i yessi-tneɣ irkelli, ay sɛeddin akayad-agi, lbak. Ncallah imtiḥan-agi ad t-id-awin amek i d-nenna, u ncallah ad t-id-awin avec des mentions, ncallah. U widak i nesɛer kadalika, madam, yeɛni aql-aneɣ di le domaine-agi, ncallah. Nessaram akk, yeɛni, i wakken ad t-id-awin avec des mentions, yeɛni, i wakken ad izmiren ad xedmen ayen bɣan, ayen bɣan tiwaculin-nsen, ncallah, Lḥaǧ. Neṣṣeḥ, wagi d aseqsi, yeɛni, i d-yettuɣalen kul aseggas, akkagi iqerreb-d, yettqerrab-d, yeɛni, akayad-agi n lbak, yeɛni, l'examen du bac. Yeɛni, yettili lqalaq zzayed, yettili lxuf, lxuf, yeɛni, yettili, amek i qqaren, ad acu yeḥfeḍ, yeɛni tterkiz-agi, la concentration deg tebda ad tettṣubbu, armi yiwen ad t-irkeb lxuf, ula merra merra a Lḥaǧ, yettaweḍ lḥal anda yiwen ad yuɣal la respiration baisse cwiya, tettili muqqaren la boule d'angoisse, yeɛni tettili-d, yeɛni tettili-d akkagi, tessexnaq-it, xaṣatan di ussan-nni i d-iqerben. Mačči irkelli, lḥaqiqa, d ddaraǧat kul yiwen. Nekkni netta d ṣṣeḥ, d taqeddart tameqqrant cwiya a Lḥaǧ akka, neṣṣeḥ. Ilemẓi. Swaswa a Lḥaǧ. Walakin nekkni, ncallah, ad nefk ayen ilaqen, ncallah, di aseqsi-agi. Tamezwarut, lbak-agi, amek i s-yenna, d lɣul. Mačči d lɣul, ilaq ad t-nwali, ḥaǧa kada. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ansi d-yettas annect-agi? Tura, ad nehder cwiya ɣef tnefsit, tanefsit n bnadem. Yettas-d, a Lḥaǧ, ad d-nefk waḥed rebɛa neɣ xemsa tneqqiḍin. Yettwali, yaḍun, yeɛni, belli ad yettu kullec azekka. Akka i yettwali. Tis snat, yettwali belli iseqsiyen-nni ad ilin weɛren à un point que ur yettizmir ara. Tis tlata, yettas-d yettwali belli lweqt ur yettili ara kafi. Yeɛni ur t-ikeffu ara lweqt, iwakken ad yekfu le problème neɣ les cas exo, matalan, i d-ttaken ama di rriyaḍiyat, ama di lfizya, lweqt ur yettkafi ara. Kadalika, yella une pression n twacult. Qqaren-as ilaq ad trebḥeḍ, ilaq ad t-id-tawiḍ par mention, ilaq ad d-tawiḍ 15, 16. Ata d lasbab a Lḥaǧ, a lɛulama, i irennun l'angoisse-agi, lqalaq-agi, armi yettuɣal négatif, yeɛni yettuɣal l'amr-agi, yettuɣal ḥaǧa ur yelhan ara. Ama lxuf amecṭuḥ, winna maɛlic a lḥaǧ, ad yili cwiya akkagi, axaṭer c'est une, axaṭer yesɛa un examen. Chaque examen, ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ, yella cwiya ḍḍeɣṭ, tili une pression fell-ak. Ay ḥaǧa ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Walakin yukken ad yaweḍ, amek i d-nenna, s l'asbab-agi, yettaweḍ, yeɛni, yettawi-d lḥaǧ. Yezmer neṣṣeḥ ad yuɣal di lweqt-nni, ad d-yaweḍ, ad yettu kullec, ad yuɣal ur yezmir ara ad yeɛyu, ad yuɣal ad yefqed l'amal, l'espoir, asirem, ad s-iruḥ usirem, ama uqbel ad d-yaweḍ, ama di lweqt-nni swaswa. Tura, ad nuɣal ar ddwa, acu i ilaqen, yeɛni, ad t-nexdem, neɣ tacerɛit i d-teqqar. Tamezwarut, a lḥaǧ, lḥaǧa i irekben wayen ay iruḥen ayagi d nnisyan. Yeɛni tutut, neɣ yeqqar tutut, yeɛni ad ittettu yiwen. Tutut-agi a lḥaǧ, yeɛni ad ittettu, tettas-d aṭas s cciṭan. U ɣef annect-agi, yiwen ma yekcem kan, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ad ikkes akkinna nnisyan-agi. Wagi, axaṭer ula d Lqur'an Lkarim, ad tafeḍ layat aṭas, وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. Ur t-id-mmektaɣ ara, axaṭer-nni tettu-yi cciṭan. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Ṛebbi yehder-d ɣef Sidna, yiwen Yusef ɛalayhi ssalam, lɛebd-nni i iceggeɛ akkenni, yettu. Yeqqim kra, yeɛni, iseggasen di lḥebs Sidna Yusef ɛalayhi ssalam. Axaṭer iceggeɛ-it, walakin yettu. Yenna-k: فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Ɣef annect-agi, ad d-yini: بالله من الشيطان الرجيم, u ad yessebɛed, yeɛni, le premier point-agi, yiwet. Tis snat a lḥaǧ, yeɛni, garnen ɣef iseqsiyen i ttwalin belli weɛren, abadan. Ɣef ayɣer? Seg ad s-d-nini, yeɛni, ur ttqelliqem ara. Ɣef ayɣer? Iseqsiyen i d-ttaken di lbak pour les élèves moyens, c'est pas pour les meilleurs élèves. Lbak yettwaxdem pour une grande tranche umi qqaren les élèves moyens. Yezmer ad yili yiwen useqsi akkagi pour un, yeɛni, intelligent, mais ad yesɛu snat tneqqiḍin, taneqqiḍt, ربما ur taweḍ ara tlata, walakin iseqsiyen irkel en général 90% pour les élèves moyens. Idan ad s-nini ur tesɛam acu ad testqelqem, il est pour tous les élèves qui sont moyens. Tfehmeḍ-iyi a lḥaǧ? L'amr, nekkni, في بعض الأحيان, akkagi, rnu akkagi, d lɛebd kan i irennun. Ila l'amr nniḍen, lweqt. Lweqt akayni ur t-id-yettkafi ara. Abadan. Lweqt, xedment, yeɛni, lujna muxtaṣṣa, ad xedmen, yeɛni, ad t-ketben, ad t-ɣren deux, trois fois, mbeɛd ad ketben akk les réponses, u ad d-yegri lweqt, a lḥaǧ. Akkagi i yettwaxdem asuji n lbak. Akka, yettwaxdem, yeɛni, di domaine-agi, walakin ilaq bac ad ifhem wigad-agi, ad s-nekkes aqelleq akkagi, bu uqelleq-agi, amek i d-nenna, zzyada-agi. Idan lweqt kafi, ad d-ibqi lweqt. Ɣer, amek i qqaren wigad-agi, ɣer le sujet-inek deux fois, alamma d trois fois. U tura rnun-as nneṣ n ssaɛa am useggas-agi, ula ma yella nneṣ n ssaɛa-nni, tzemreḍ ad teɣreḍ a lḥaǧ, ad teɣreḍ yiwen ubrid, sin, ad tfehmeḍ, tlata, u ad tketbeḍ, ad tekfuḍ, u lweqt kafi. Tukafin, wagi s ttejriba, s lɛilm, ad nhedder annect-agi, kkes aqelleq i wannect-agi, ad tkecmeḍ, ncallah, ad truḥeḍ, ur tesɛiḍ. Yeqqim-d, a lḥaǧ, umi d-nenna, yeɛni, lɛaila, tawacult. Nnaṣiḥa. Tawacult, nnaṣiḥa. Neṣṣaḥ imawlan. Ttkemmilen, widak i neqqen iman-nsen. بارك الله فيك, ad s-yini ilaq ad tt-id-tawiḍ akka, ilaq kada. Kkes la pression-agi. Ad s-tiniḍ a mmi, xdem, u Rebbi ad k-iweffeq. A mmi, keččini, yak akka, u ass-nni, ncallah, bi'idnillah, Rebbi sebḥanu ad k-iweffeq a mmi. Asirem kan, ad s-neqqar. Ḥtta ma ur t-id-tewwiḍ ara, tfuk ara ddunit. بارك الله فيك. Tesɛiḍ qabel, tesɛiḍ aseggas nniḍen, tesɛiḍ iḥwan nniḍen. Pas la fin du monde. Mačči ad iḥuss ma yella yexṣer d lmut i t-yettṛaǧun. D lmut i yedda, abadan, a lḥaǧ. Wagi ad nwelleh mliḥ, mliḥ les familles, ilaq ad ilin, amek ma d-nini, ad ɛawnen le psychique, le psychologique. Aqcic-agi, c'est pas amek i d-tenniḍ, ncallah ad t-id-yawi, ala tura ad t-id-yawi. Toujours s-iqqar kan ad t-id-tawiḍ, bi'idnillah. Ḥtta ma ur t-id-yewwi ara, ilaq ad s-theggin. Ad s-theggin bac ad iḥuss belli, neṣṣaḥ, neṣṣaḥ. Akka, yezmer ad ilin, akka. Walakin nekkni di lbidaya, d asirem ilaq ad iɣelben. Xaṭer ulamek ad rebḥen akkit. Neṣṣaḥ. Ulamek ad rebḥen akk wigi yesɛeddayen akkit. Neṣṣaḥ. Walakin win ibɣan iḥerṣen, ki ssneɣ lɛibad, setta, sebɛa tikwal i sɛawden, wwin-t-id, ɣran i lǧamiɛa, walḥemdullah, nid xeddmen u kullec. بارك الله فيك. Ad nextem aseqsi-agi a lḥaǧ s kra n lumuṛ, ad iɛawen yiwen iman-is. Tamezwarut a lḥaǧ, yestaɛin billah, ad yeṭṭef di Rebbi sebḥanu, ad iqewwi ṣṣila akked Rebbi, ad idɛu aṭas Rebbi sebḥanu. ad yeltazem taẓallit di lweqt-is, ma yella d aqcic neɣ d taqcict yettẓallan, ad teltazem, i wakken Ṛebbi ad s-yernu, ad s-yefk lqewwa s wacu ad tt-itebbet. Tis snat a lḥaǧ, ilaq yiwen ad iḍuɛ lwaldin-ines. Xas nehḍer-d akka ɣef lwaldin, walakin ṭaɛat a lḥaǧ trennu, axaṭer amek i neqqar, ma yella tayemmat tedɛa-yak s lxir, tedɛa-yak i wakken ad t-id-tawiḍ, ncallah ala tawna ad t-id-tawiḍ. Ɣef wannect-agi yiwen ur iɛeṣṣi ara lwaldin-ines, s lxuṣuṣ ma d-yettqerrab akkagi, i wakken ama d tayemmat ama d ababat, i wakken Ṛebbi ad t-iweffeq, i wakken Ṛebbi ad s-d-istaǧeb i tyemmat-agi neɣ i ubabat-agi. Lamer aneggaru ad yebɛed s lmuḥerramat, s lxuṣuṣ lkabair timeqqraḥanin-nni irkelli, axaṭer amek i d-yenna limam, qqaren-d ɛla kulli ḥal Wakiɛ, Wakiɛ-agi d yiwen lɛalem ameqqran, yenna-k: اشتكيت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وقال لي إن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Yenna-yi-d ccix-ines, ur ttɛaṣi ara Ṛebbi, i wakken Ṛebbi ad k-d-ifk tamusni. Yenna-yas, axaṭer tamusni a mmi, yettak-itt Ṛebbi i win ur yeɛṣin ara Ṛebbi sebḥanu, i wakken medden ad yuɣal azekka ad yenfeɛ medden, d tafat i yemdanen. Allah, ad nɛawed ad d-nini, ad t-id-awin irkelli lbak-agi, u yella yiwen uqcic inu, atan ncallah ad t-id-yawi aseggas-agi lḥaǧ, akked dderya-nneɣ irkelli ncallah lḥaǧ. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ccix Ɛebdelṛeḥman. Aseqsi wis sin, Ɛli n temnaḍt-agi n Lezzayer, yetteqsay daymen, yettuɣal-d s wawal-agi, areṭṭal-agi d-reṭṭlen, ayen at l'ANSEJ, zik-nni yella cwiya l'intérêt akkagi, walaw d amecṭuḥ, tura atan ddewla i d-tkelfen s-yes, nettat i yettxelliṣen. Walakin gma Ccix Ɛebdelṛeḥman, aṭas i yesṭuqten awal deg wayagi, ɣelqen tiwwura f aytmaten-nneɣ, ɣelqen-asen tiwwura ur sen-ttlin ula d yiwet, ad s-nini walaw d ddewla, walakin d rriba, ur ilaq ara wayagi. Meɛna, ticki yella yiwen s nniya-ines, anda xerṣum yella d ṛṛuḥ lmumen, yettagad ad ixleṭ anda yella ayen iḥermen. Gma-tneɣ-agi, mada bih, agi, ncallah, leǧwab-agi ass-agi ad yesteɛfu, yerna ad yetwekkel ɣef Sidi Ṛebbi sebḥanu. بارك الله فيك الحاج. Tura nekni daymen neṣṣaḥ, lḥemdullah, yeɛni ddula-nneɣ ad tleḥḥu ar, yeɛni ar rriba-agi wakken ad tettwa. Daymen nekni aql-aneɣ nettɛawan deg wannect-agi, ama s nnaṣiḥa, ama ussan-agi kan. Di temdint, a lḥaǧ, yiwen yenna-d daymen, yenna-k heddrem-d ɣef lecɣal-agi kulli, axaṭer nekni d lmumnin, nḥemmel wi zzyada-agi kulli, nniɣ-as ncallah, nekni, nniɣ-as nekni d tadwilt, yeɛni n tcerɛit, nettǧawab-d ɛla ḥsab iseqsiyen, ɛla ḥsab lḥalat n yimdanen, ɛla ḥsab ḍḍuruf-ines, ɛla ḥsab, yeɛni ṛṛuxaṣ. Tura am useqsi n wagi, d gma-tneɣ, d ccab, yebɣa ad ixdem, ad iruḥ ar l'ANSEJ, d abrid-agi i yellan. Ulac tawwurt nniḍen. Ulac tawwurt nniḍen. Yenna-k tura atan kksen-tt tagi, atan zéro taux d'intérêt, atan akka swaswa, deg useqsi-ines, zéro point d'intérêt, xlaṣ. Zéro point d'intérêt, ad iruḥ ad d-yawi ɣef iman-is, ad yexdem lxedma, ncallah, leḥlal, s wacu ad d-yawi idrimen leḥlal, ncallah, ad yexdem apruji, azekka ad yerr idrimen-is. Xlaṣ, ur yesɛa ad iɛin Ṛebbi, ncallah, ur nettɛeṭṭil ara deg wannect-agi, lḥemdullah, ncallah ad teldi tiwwura, ncallah ad tkemmel deg ubrid-agi, ncallah, lḥaǧ. Iseqsi wis sin d weltma-tneɣ Xadiǧa Waɛli. Teqsay, meḥsub tenna-d, yemma-agi d-iteddun tesɛa kra n cci akkenni, ad yaweḍ ar nniṣab-nni n zzakat, umbeɛd tesmekta ṣṣber-nni iɛeddan, tewret kra adrim akkenni, kra n somme d tameqqrant, amek, testeqsay tura ɣef, ur d-tenni ara ma wagi, ma yewweḍ lḥawl neɣ ur yewwiḍ ara, umbeɛd ḥku-d ɣef décembre-nni, tani la somme-nni ma tezmer ad tessemlil tin n décembre d tagi n mai, bac ad tessufeɣ leɛcur, yerna ad tt-neckeṛ mliḥ imi tagi ad tefk, ad tessufeɣ lḥeqq Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad tessizdeg tadrimt-is, yerna ad tefk lḥeqq Ṛebbi bac ad s-ibarek Ṛebbi deg wayen i tt-id-, cci-agi i tt-id-irzeq akka. بارك الله فيك الحاج. Ula tekfiḍ lbaraka, Ṛebbi ihder-d di Lqur'an, win yettzekkin, Ṛebbi, yeɛni, ihder-d fell-as, anna, yeɛni, lḥaǧa iḥerrem Ṛebbi, لا يباركه، ولكن يربي الصدقات، يربي, yeɛni, ibarek deg-sen, yettkemmil, yettnerni idrimen yiwen ma yessufeɣ leɛcur. Ṛebbi ad ibarek deg idrimen-is, ncallah, weltma-tneɣ-agi. Tura ad d-nuɣal temsalt-agi, lḥaǧ, tenna-d, ccher mai-agi, yeɛni 2014, ad yaweḍ nniṣab. Nniṣab, ukan ad d-nesmekti acu-t lmeɛna-ines, yewweḍ i wakken yiwen ad izekki. Yiwet. Walakin la ccerṭ wis sin, atan tenniḍ-t-id, tezwareḍ-d awal fell-as, ilaq ad yili iɛedda fell-as aseggas. Yeɛni mačči, Yewweḍ la somme d'argent 50 millions wa 150 alef, nniṣab n useggas-agi, yeɛni iɛedda 50 melyun i tesɛa. Idan, ccerṭ amezwaru tesɛa-t n ṣṣeḥ, walakin ilaq ccerṭ wis sin, wa huwa ilaq iɛedda fell-as aseggas lqamari, yeɛni aseggas ilaq ad iɛedda 356 jours, 356 yawm. Idan, tamezwarut ilaq ad tili iɛedda fell-as la somme-agi aseggas. Ma yella iɛedda fell-as aseggas, yeɛni ma-agi iɛedda fell-as aseggas, amek ad texdem tura? Terna-d, tenna-d belli twerret-d yiwen n lmebleɣ lmali di décembre 2013, yiwen, yeɛni, une somme d'argent, yeɛni kra idrimen akken aṭas. Tezka ɣef tikkelt n ṣṣeḥ, ma yella yewweḍ aseggas fell-as, wagi yewweḍ nniṣab deg waggur-agi n may, n mayu-agi, ad d-tekcem ayen i d-tewret di décembre 2013. Ad tuɣal tezki ɣef tikkelt. Atan amek a lḥaǧ. Ma yewweḍ nniṣab. Wagi, ma yella nniṣab tenna-d ad yili, ma yella yezzi-d fell-as useggas. Yezzi-d fell-as useggas. I lḥala ma mazal ur d-yezzi ara fell-as useggas, yewweḍ nniṣab, walakin ur d-yezzi ara fell-as useggas, ad terǧu ar qabel ma d-yuɣal 2015, mois de mai 2015, ad yili yewweḍ fell-as, yeɛni, lḥawl, meqqar aseggas, ad texdem la même chose, ad d-tejmeɛ ayen i yellan irkelli, ama wigad-agi i yellan di 2000 tewret, ama wigad-agi i yewwḍen fell-asen nniṣab. Ad t-id-tejmeɛ akk a lḥaǧ, ad tzekki fell-asen, ad tsuffeɣ 2,5%. Ad s-ibarek Rebbi. Ncallah. Weltma-tneɣ Faṭima i Wehran, nettcekkir mliḥ. Neɣ n Wehran yeṭṭafar nnuba-agi, ad s-nessaweḍ sslam d aḥmayan. Teqqar belli la kan teswiɛin akkenni, zeɛma nettat i yettẓallan, neɣ iwacu ttẓallan i texxamin ggan warrac. Ki teḥsiḍ anda ggan warrac, qwant la photo-yat-nsen, la photo-yat akkagi, widak, balak d ifennanen, balak d wigi yettlɛaben lbalun akkit, inna-k meḥsub taẓallit i texxamt anda llant la photo-yat ttwaqbel neɣ xaṭi? بارك الله فيك الحاج. Tura, tezwara, taẓallit, a lḥaǧ, ma tesɛa ccuruṭ-ines, ccuruṭ, meqqar ccuruṭ ṣṣiḥa, ccuruṭ ṣṣiḥa, ccuruṭ ṣṣiḥa, am lwuḍu, am tizdig, am libas, ssutra, lqebla, ma yella llan akk ccuruṭ-agi, taẓallit tṣeḥḥa. بغض النظر llan ṣṣwar-agi neɣ ulaḥed. Axaṭer aseqsi-agi, llan wigad yesteqsayen am wagi, anda ixeddmen, matalan, yiwwas yiwen yesteqsa-d di la coiffeuse, llan, yeɛni, les photos a lḥaǧ, kra, yeɛni, imukan anda xeddmen medden, les publicités, kada, akini, taẓallit tamezwarut, ma yella amkan yezdig, taẓallit tṣeḥḥa a lḥaǧ. Llan ccuruṭ-ines iṣeḥḥa. Walakin a lḥaǧ, llan lḥaǧ ad d-nernu ɣef annect-agi. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwwas yella yettẓalla akkagi, yeɛni deg uxxam, fkan-as-d yiwen n libas, yiwen thawb, yiwen akkagi, yersa-t, yella gis, yeɛni, cima, meqqar, nezmer ad nini d ṣṣuwar, d azeggaɣ, d awraɣ, ula n leɛlam gis, ɛalam muɛallam, yeɛni akkagi irkelli. Mbeɛd yekkes-it bac ur yettẓalla ara s-yes, ini-as fkemt anda nniḍen, ini-ak axaṭer wagi يلهيني عن الصلاة. Yeɛni yettekkes merra cwiya lxucuɛ. Lxucuɛ i yettekkes ma yella d ṣṣuwar akka i yellan, ɣef wagi imusnawen qqaren-d yelha anda ulaḥed, i wakken ad yili lxucuɛ. Yeɛni taẓallit ur t-yesselhay ara. Ur t-yesselhay ara. Voilà, yettmaqal, ad yettabaɛ, ad yettabaɛ, cciṭan ad s-yini walakin, ad s-iɣer. Ɣef wagi, mekruh cwiya, yeɛni, imukan-agi mekruh, ad truḥeḍ anda ulaḥed, yeɛni, ṣṣuwar afḍal, yeɛni, ad twali taxxamt anda ulaḥed, les photos-agi kulli, wakken ad teẓẓal, wakken ad tawi l'ajr akter. Wakken taẓallit tṣeḥḥa a lḥaǧ. Fiqhiyan meqbula. Meqbula, ncallah. Sswal i d-iteddun kan akka s lemɣawla, gma-tneɣ Karim i Batna, ad nessaweḍ sslam i waytma-tneɣ n Batna, yeqqar yebɣa ad yissin aḥkam n lɛaqiqa. Tagi d lweɛda-nni i nxeddem akken i tt-neslemed, i tt-id-newwi, nxeddem ssbuɛ, amek i s-qqaren akken ddurt-nni, lbaraka, u ticki ad d-ilal aqcic i ddurt-nni, nxeddem-as, mačči d tameɣra, d lweɛda kan akka xfifen. Inak acu ines bac ur s-iweqqeɛ ara uxelleḍ gar lweɛda d tmeɣra d winnat. بارك الله فيك. Aseqsi-agi, a lḥaǧ, yeɛni ar ssada lmalikiya, ama l'imam Malik, ama Ibn Lqasim, ama Ibn Rucd, yeɛni lmalikiya بصفة عامة, a lḥaǧ, qqaren-d ssbuɛ-agi meqqaren, yeɛni yawm ssabeɛ, ma d-ilal llufan, ama d aqcic, ama d taqcict, ad s-xedmen lweɛda. Ilaq ad nefhem d lweɛda. Akka i d-qqaren. Qqaren-d mačči d tameɣra, mi d lweɛda. Axaṭer wagi d lɛibada. Lɛibada xaṭer yefreḥ yiwen yeɛbed Rebbi, Rebbi s-d-yenna nexdem akka. Mačči, ɣef wagi qqaren-d, lmeqsud-ines a lḥaǧ, huwa ad iččen axxam, lɛaqiqa-agi ad izlu axerfi neɣ sin. Yak akka, ad ifreḥ netta s uxxam-is, s lǧiran, s widak i s-iččinin akkagi mliḥ mliḥ, ama d baba-s, d yemma-s, kada, wigad-agi ahl lbeyt, wigad-agi yeččen lɛaqiqa-yagi, tis snat, ad ṣeddqen s wasi, akka lḥaǧ, ad fken, yeɛni kra n lfuqara u lmasakin, yella yeɛni am l'uḍḥiyya. Am lɛid tameqqraḥant, a lḥaǧ, amek i nxeddem akkenni. Qqaren-d mačči am tmeɣra, ula qqar ad tettṛunsfurmi lɛaqiqa. Non. Nnan-d walakin, yerna-d l'imam Malik, mi steqsan, yeɛni ula d Ibn Rucd, yenna-d walakin ma yebɣa ad ixdem yiwen tameɣra, ad yernu ad yezlu lḥaǧa nniḍen, neɣ ad ixdem un café, neɣ ad ixdem ḥaǧa amek i qqaren ɣur-neɣ akkagi tura, winna maɛlic. Lakin lɛaqiqa fi ḥedd datha, yeɛni axraf-nni ay yezlu akkenni, win ilaq ad yili i ahl lbeyt, at uxxam, ad yili lǧar, ad yili la famille la plus proche, yeɛni amek i qqaren, d widak-nni, i wakken Rebbi ad sen-ibarek, illa yeɛni amek i d-iqqar Ibn Lqasem, tilmid-ines, yenna-yak: سمعت مالكا, yeɛni sliɣ l'imam Malik يسأل عن العقيقة كيف يصنع بها, amek ara nexdem yes-s, yenna-yas: تطبخ ألوانا, wa yenna-yak: هل الرجال, yenna-yas: لا، الأمر عندنا, yenna-yak: تذبح يوم السابع, yenna-yak: وتطبخ ويأكل منها أهل البيت ويطعم منها الجيران. Yenna-yak akkagi ilaq ad ixdem, wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: مع كل غلام, neɣ مع الغلام عقيقة. Yenna-yak: فأهريقوا عنه دما. Yenna-yak, yeɛni kul yiwen ad d-ilal, yelha ad tefkem fell-as, yeɛni amek i qqaren akkagi tura ṣṣadaqa, ad tessufɣem fell-as, ad tesseččem, yeɛni, at uxxam, ad ferḥen irkelli at uxxam, lǧiran, u Rebbi ad s-ibarek i llufan-agi, d wagi d lmeqsud-ines a lḥaǧ. Kan akka s lemɣawla i ddqayeq-agi d-iqqimen, weltma-tneɣ Katia i Fransa, daymen nessaweḍ sslam i weltma-tneɣ i Fransa, yeṭṭafaren nnuba-agi mliḥ mliḥ. Nekk d tameṭṭut, zewǧeɣ, tesɛa weltma-s, teddu ad tezweǧ, ncallah yewweḍ-itt-id lmektub-is, baba-s yemmut, yenna-k ma zemreɣ belli leɛcur-inu ad s-fkeɣ i weltma-agi bac ad tt-ɛawneɣ ad theggi isufar i s-ilaqen i zzwaǧ. بارك الله فيك الحاج. Taqcict ma yelli tesɛa weltma-s, akkagi, bac ad nefhem, weltma-s-agi tebɣa ad tezweǧ, txuṣṣ a lḥaǧ, akka ad d-nini, ma yella txuṣṣ weltma-s-agi a lḥaǧ, tebɣa ad tezweǧ ur tesɛi ara tani lwali, amek i d-yusa deg useqsi-agi baba-s, yeǧuz i wakken ad s-tefk leɛcur i weltma-s, i wakken ad theggi tameɣra-ines a lḥaǧ. Yeǧuz, ma yella txuṣṣ, yeǧuz. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kan akka, qbel ad nsali nnuba-agi, la yiwet weltma-tneɣ lǧiha-nni n At Yexlef n Buzgan, meɛna iseqsa-d, cukkeɣ belli d argaz-is i s-yefran, i s-d-iseqsa. Nekni, aytmaten-nneɣ, ilaq ad teḥṣum mliḥ, aql-aɣ nbedd yiwet lmasafa, yiwet la distance gar wigi i ɣ-d-iseqsayen. Yeɛni nekni mada bina, ticki ad d-iseqsi yiwen, balak ad d-ifk aseqsi ixuṣṣen. Nekni ɛla ḥsab aseqsi-nni i d-nettarra lejwab-nneɣ. Weltma-tagi tettban belli tḥuss belli am akken lewjab-nni d-nefka akkenni yefka lḥeqq i win ilaqen ad as-nefk lḥeqq. Nekni leɛmer yiwen, nekni argaz iseqsa-d, yenna-yak ma sɛiɣ lḥeqq ad zewǧeɣ, briɣ, ayennat, kada. Yerna ncar-d i wayagi, nnas, ḥetta wala ma yeffeɣ i ubrid zik-nni, mada bina ad s-nefk lfurṣa, ad s-nefk tagnit bac ad yuɣal ar ubrid, yerna am lḥeqq tani ad yebdu lḥayat-is. Ayen i yexdem, tixazabin i yexdem zik, ayen ad d-nini, win i s-isemḥen, ḥas wid i iqerben wacu-s, win ur s-isemḥen ara, ad s-ikulef Rebbi. Mi nekni, am weltma-tneɣ-agi, am gma-tneɣ-agi, nekni ayen i ɣ-id-iwwḍen, nǧaweb ɣef wayagi, ur nefka lḥeqq i yiwen, ur t-nekkes i wayeḍ. Qara bac ad teḥṣu, ẓriɣ, ɛla ḥsab mi d-teḥka d lbaṭel ameqqran i yexdem gma-tneɣ-agi, yerna d ayen yettwaqbalen, ata ccreɛ ur tt-iqebbel, wala lqanun iqebbel ayagi-ni, ncallah nekni gma-tneɣ-agi, Rebbi, ayen i tetɛeddaḍ deg-s, ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer ubrid qbel ad tebduḍ lḥayat-agi tajdidt. Ma weltma-tneɣ-agi, وعسى أن تكرهوا شيئا, Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, yelli-am tawwurt lǧiha nniḍen, u ncallah lḥayat-agi tajdidt ad tafeḍ tiẓeṭ deg-s akter n wayen iɛeddan. Bak da kemmleɣ ɣef wagi a lḥaǧ, axaṭer bac ad fehmen, yeɛni, wigad i d-yettceggiɛen iseqsiyen-nsen, nekni amek i d-nenna, ɛla ḥsab aseqsi ad nǧaweb. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, ula d netta yiwen ubrid, atan nnan-as, yenna-yas mara mara, ya Rasul Allah, ad tefkeḍ ṣṣadaqa i win ur ilaqen ara. Yenna-yas, nekkini ma fkiɣ-as i win ur ilaqen ara, d times i yewwi. Ṣafi. Nekni, ma yella nenna-d, ɛla ḥsab acu ad d-asen iseqsiyen, ad nǧaweb. Ma yella win yesgaddeb iman-is, af yiri-s. Af yiri-s. Nekni, amek i d-tenniḍ a lḥaǧ, ur d-nenna ara belli lɛebd-agi d lɛebd, yeɛni, yelhan neɣ acu. Nenna-d yiwen iɣelḍen, d yeǧuz itub, ad yesteɣfer Rebbi, ad yebdu lḥayat, yeɛni, min jadid. Tamaynut, ma yella yeɣleḍ, netta ilaq ad yuɣal. D lɛibad leɛmer, kan d-ḥkuɣ ɣef yimir wala wi lǧiha neɣ temnaḍt-nneɣ, leɛmer ssneɣ, leɛmer ẓriɣ, kan akka tilifun, walakin aytmaten-a akk kif kif-iten, ncallah zdat Rebbi akked d aytmaten, yerna win yesɛan lḥeqq ad t-yawi, win yesɛan lḥeqq ur t-yettawi, ncallah ad yili wi ɣ-iqerben akk d lwasila-nneɣ. Ɣef wayagi, weltma, ncallah Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala am ifteḥ tiwwura, am ibarek Rebbi deg wayen i d-iqqimen deg wussan-im, am kemmi, am dderya-inem, yerna ad yerfeɛ fell-am ncallah lɣebn-agi i yeḍran fell-am. Sswal kan ineggura, sswalat-agi n lweqt i d-iqqimen, gma-tneɣ Muḥemmed, Lezzayer, iseqsay, yenna-k ruḥ ad ẓalleɣ lǧemɛa, ur ufiɣ ara aman. A tura, acu ara xedmeɣ? Ya ad ẓalleɣ s ttayammum, meɛna ad steɛmleɣ aẓru, neɣ ma ulac ad ffɣeɣ ɣer berra ad qellbeɣ ɣef aman. Ur ẓriɣ tura mbeɛd ma iqelleb ɣef aman, ma yezmer ad d-ilḥeq taẓallit, neɣ ur d-ittelḥaq ara. بارك الله فيك الحاج. Lɛulama qqaren-d belli ma yella lɛebd iruḥ ad yeẓẓal, lwuḍu huwa laṣel. Laṣel, yeɛni ad itweḍḍa lɛebd, mačči d ttayammum. Ttayammum yettili ma yella ulac aman, pas du tout. Ɣef wagi nnan-d ma yella yezmer ad iruḥ à côté n lǧameɛ-nni, même ukan ad d-yaɣ cwiya, même, qqaren-d ma la yukellif, yeɛni, ala 2000 ma aṭas. Ad iruḥ ad itweḍḍa. Ma yella ur d-ilḥiq ara i lǧumuɛa, nnan-d lɛulama, ma yella yexdem akkagi, ad yeẓẓal ḍuhran. U Rebbi لا يكلف نفسا إلا وسعها. Rebbi ma yella d ṛṛay wis sin, llan kra i d-yennan iǧuz ad itiyemmem, tumma baɛd, yeɛni, ṣalat lǧumuɛa, mi yewweḍ s axxam neɣ acu, ad itweḍḍa, ad iɛawed taẓallit ḍuhran iḥtiyaṭan. Taẓallit ḍuhran. Yezmer ad yawi akka, yezmer ad yawi akka lḥaǧ. Akkagi, tqrib ad nessaweḍ ar taggara n nnuba n wass-agi, u ncallah d ayen yessenfɛen lɛamma lɣaci. U sswalat-nni i d-yeqqimen, ncallah ad d-nuɣal ar ɣur-sen i nnubat i d-itteddun. U yerna ad k-id-ncekker, Ccix Ɛebderreḥman, tikkelt nniḍen, u ncallah ad ɣ-id-tuɣal di tiwilin i d-itteddun. U bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.